Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt, kuidas ette valmistada seda ala, mille baasil me saame luua InfraWorks tarkvaras lähteandmete mudeli. Ja ma mõtlen selle all siis kindlat ala kui ristkülikut, et võt näed just selle ala kohta ma soovin saada InfraWorksi mudeli. Seda võib iseloomustada näiteks ristkülik. Samas, see ei tähenda seda, et see on ainu viis, kuidas InfraWorks tarkvaras mudelid luua. Pigem on see võimalus ja ka võib-olla soovitus, et kui meie edasised andmed, mida me soovime kaasata, on ka täpselt sama ala järgi just kui fikseeritud, siis miks mitte teha see projekt ala just kindlat perimeetrit järgides. Ja ehkki InfraWorks tarkvaras saan ma selle perimeetriga käsitsi just kui joonistada mingile kaardile, siis kui ma teen seda näiteks mõnes käed tarkvaras, siis on see kindlasti täpsem. Mina kasutan selle perimeetri välja joonestamiseks hetkel Civil 3D tarkvara, kuid selleks võib kasutada ka mõnda muud, näiteks MicroStationi platformi. Oluline on rõhutada, et sellel tarkvaral peab olema võimekus see välja joonistatud perimeeter salvestada kui shapefile. See on, ütleme siis, ruumandmete või ka KIS-andmete kindel failiformaat, mida toetab ka InfraWorks, kui me seda perimeetrit soovime sisse tuua. Olen käivitanud Civil 3D tarkvara. Võib juhtuda, et kui ma olen selle käivitanud, siis on ka mingi tühi joonis lahti. Kuid antud näites on hõlpsam, kui ma kasutan lähte joonisena, failina, ka näite kataloogis kättesaadavad Maa-ameti aluskaarti. Selleks klikin Open ja avan maa-amet-madalend.tvg Open. Siin failis ma näen nimelt ruudustikku ja need ruudustikud on mõeldud selleks, et selle järgi on võimalik Maa-ameti kõrgusandmetest alla laadida konkreetse alakohta käivad andmed. Sellel ruudustikul on number, aga sellest juba juttu teises videos. Siin me keskendume nüüd olukorrale, kus meie InfraWorksi lähteandmete mudel kaasab näiteks kindla arvu ruudustikku. Ehk siis selle asemel, et minu projekt on võib-olla juhuslikult osaliselt ühes või teises ruudustikus, natukene võib-olla ühes ruudust üle, ma loon lähteandmete mudeli just kindla arvu ruudustiku järgi. Ja muidugi on selles mõttes võib-olla selliseid totramaid või veidramaid olukordi, kus meie projekt, see mida me kavatseme ellu viia, näiteks mõne sõidutee rekonstrueerimine, asub just kui kitsalt kahe ruudu piiril. Ja võib-olla siis tõesti ei ole vaja luua ka lähteandmete mudelid terve näiteks nelja selle ruudu ulatuses. Et see on muidugi valikute küsimus. Aga hetkel me eeldame, et me soovime just nimelt ruutude ulatuses seda perimeetrit defineerida. Mul võib olla aluseks hoopis ka mõni teine joonis, mitte siis see Maa-ameti joonis, mis tegelikult käib meil terve Eesti kohta. Ja? Et võiksin kasutada mis tahes Eestis oleva projekti alapiiritlemiseks seda. Aga juhul, kui ma kasutan mõnda enda projekti, siis tuleb kindlasti kontrollida, et see projekt oleks koordinaatsüsteemis, antud juhul siis Eesti koordinaatsüsteemis. Lähen siin settings paanile. Kui ma seda paani või paletti ei näe, siis tool space nupp on see, mille ma leian home paanilt, see peab olema sisse lülitatud. Teen nüüd settings paanil lihtsalt ühe kontroll klõpsu, parema klõpsu selle faili nime peal ja valin edit drawing settings. Ja ma näen, et mul on siin siis kaasatud Eesti koordinaatsüsteem. Nüüd see, et ma näen siin ka Maa-ameti fotokaarti, see tuleneb omakorda sellest, et mul on see lisatud PMS-teenusest. Kuid sellest juba edasistes videotes, sest hetkel me saame kasutada seda sama faili ka näite läbiviimisel. Seega ma peaksin looma siia nüüd perimeetri, mille ma saan eksportida välja kui shapefile, mida toetab veel kord InfraWorks tarkvara. Selleks ma fokuseerin ennast Tallinna Tehnika Ülikooli ümbrusesse. Mina oma näites kasutan neid 12 ruutu sisuliselt ja mille ümber ma siin hiirega praegu kergelt liigun. Kui ma nüüd soovin seda piiritleda ühe ristkülikuga, siis ma kasutan kõige tavalisemat AutoCAD-i töökäsku, milleks on Rectangle. Leian selle töövahendi, Home Riba Paan, Draw ja Rectangle. Vasaklik.
Nüüd, kui ma liigun ühe ruudustiku nurgapunktis, ma näen, et ta üldjuhul taab sellest kinni haarata. See on AutoCAD-i funktsionaalsus. Kui ta ei haara, siis võib juhtuda, et meil on O-snap välja lülitatud. Leian selle nupukese siit alt ribalt. Kui ma lülitan selle välja, proovin nüüd mõnda nurgapunkti klikkida, ei õnnestu. Lülitan uuesti sisse. Ja kui ka siis ei õnnestu, siis kontrollida, kas vaikimisi, see noolekene, mis siin kõrval on, teen vasaku kliki, kas vaikimisi on mul valitud endpoint linnukesega või mitte. Kui need eeldused on täidetud, siis võin klikkida sellel nurgapunktil siin üks klik ja tõmban selle ristküliku nüüd välja teise nurgapunkti, nii et valituks saab sisuliselt 12 ruuduline ala. Teen teise kliki. Sellega on just kui põhijoonestamise töö tehtud, mul on üks lisa ristkülik ja selle ristküliku ma eksportingi välja kui perimeeter, mis on salvestatud shape-failina, mida ma saan kasutada omakorda InfraWorks tarkvaras. Selleks ma kasutan töökäsku map export nimelt. Selle asemel, et ma ajaksin mingit töövahendit taga ribapaani erinevatel paanidel, kui ma tean seda töökäsku, siis ma saan selle sisse trükkida ka käsureale, mis on tüüpiline ka AutoCAD-is, kui ma olen AutoCAD-is parem töötanud. Ehk siis ma trükin siia map ja seejärel export, isegi kui ma juba lähenen selle käsu lõppversioonile, ma ei pea kõiki tähti siia sisse trükkima, näen, et pakutakse mulle map export, vajutan enter. Nüüd valin kataloogi, kuhu ma soovin selle salvestada, näiteks on mul siin eelnevalt tehtud kataloog perimeeter ja annan sellele nimetuse, näiteks TalTech. Kindlasti kontrollin, et faili tüüp, files of type, oleks Esri shapefile, see ei pruugi olla vaikimise siin shapefile, vaid võib olla midagi muud, sõltub siis sellest ka, kas oled varem seda kasutanud või mitte, nii et kindlasti veendun shapefile ja klikin seejärel OK. Nüüd sellega asi veel ei lõppe, nimelt ma pean määrama ära, mida ja mis infot ma soovin sellesse faili nüüd viia, eksportida. Selleks on polygon, selleks on üks objekt, mis tegelikult on mul juba automaatselt valitud, sest see oli valitud mul enne, kui ma käivitasin selle map eksporti käsu. Kui aga seda ei peaks olema valitud, ma näen siin ka all, et üks objekt on valitud, siis kõige mõistlikum ühe objekti välja eksportimiseks on valik Select Manually, klikin nupul, mis on selle kõrval ja valin lihtsalt selle vastava ristküliku, panen seejärel enter. No, sisuliselt ma mitte midagi ei muutnud, endiselt on mul üks objekt valitud. Nüüd üks samm ja veel, nimelt ma lähen siin paanile options ja ütlen treat closed polylines as polygons. Seejärel ma võin juba klikkida OK nupul ja teostatakse siit AutoCAD-i joonisest export selle ühe polujoone osas, ristküliku osas, kui shapefile, mida ma saan kasutada nüüd edaspidi juba InfraWorks mudelis, kui piiritletavat ala, mille kohta lähteandme mudelit soovin koostada. Võin ka kontrollida, kui ma vaatan kataloogi perimeeter, milles ma just värsket salvestasin, siis ma näen, et siin on olemas shapefile ja lisaks ka projectfile või põhjärjotfile. Nendele kahele failile ma pean siis hiljem InfraWorks tarkvaras viitama, mida ma edasises videos ka olen teinud.